Nyob zoo nawb, sij hawm no los los nag peb lub zos na, los los nag tam sim no nyuam qhuav ib niag kaj me ntsis, los nag theev hab ib qho nkees theev na. Ces tsis mus ua teb tuaj ua si xwb na, tuaj ua si tej toj roob hauv pes no xwb, tej no tsis yog toj roob thiab, nws kuj nyob rau pem toj roob thiab. Ces peb muab hais tias nyob pem toj roob xwb. Ntsia na, no txog kiag tom peb zos na, wb tuaj si tim peb lub trường đại học xwb na, peb cov trường cấp một xwb na. Saib na, pom huab niab xwb. Peb tej liaj tej teb nyob rau nrad na, saib cov kwv tij. Pom huab tiag tiag li tsis pom tus dej liab li lawm. Ntawm peb no muaj ib tug sông đà nyob rau nrad na, nyob rau nram qhov kuv thaij nej pom no, uas deb tsawv thiab os. Mus nrad nrad mas ít nhất cũng phải rời tầm ba bốn cây thiab. Ba bốn cây đấy. Ô, không phải hơn. Ib yam li kheej muaj qhov hav ces tshaj thiab. Ua cas kwv tso rau xya kais lawm. Saib na, peb lub trường lub no na, peb lub trường cấp một. No yog nyob rau ntawm lub zos Triền Hải na. No na, lub trường cấp một no na. Saib na. No tiag tiag li na, lub sij no na, sib sib ua teb tab mas no tshaj li. Pom huab niab xwb, tshav ntuj los tshav tsis tau li thiab.